Ibikorwa bikuru bikuru byaranguwe mu mezi 6 y'umwaka w'2021 ushira 2022 mu gisata c'amasoko ntanganguvu, nk'ihangiro hariho kuduza igitigiri c'abaronka umuyagankuba mu gihugu. Imigambi iri muri iryo hangiro n'imigambi myinshi. Ubwa mbere hariho gusanura no gusubiramwo imihora itwara umuyagankuba mu buryo bwa none mu gisagara ca Bujumbura. Vyakozwe, harakozwe ivyigwa vyo gusubiramwo iyo mihora kandi bikaba vyararangiye. Ubu hakaba harateguwe gushiraho umuhinga azokora ivyigwa vyo kuraba ingaruka zishobora kuba ku bidukikije bivuye kuri ivyo bikorwa. Iyo nteguro bakaba barayirungitse mu Banki y'Isi Yose izodufasha muri ivyo bikorwa kugira irabe ko iyo nteguro yakozwe neza yisunze amategeko. Umugambi wo gutanga umuyagankuba mu bisagara 36, aho hakaba harimwo n'amakomine atari bwaronke umuyagankuba. Amahera yarabonetse. Amasezerano hagati ya leta ni Banki ya Afurika ijejwe iterambere yarashizweko umukono. Ubu turiko twitegurira gutangura ibikorwa nyezina. Umugambi wo gukwiragiza umuyagankuba mu gisagara ca Bujumbura, harakozwe ivyigwa vy'ingene uyu muyagankuba wokwiragizwa. Ubu hakaba hariko harategurwa uburyo. Iyubakwa ry'urugomero rw'umuyagankuba Jiji Murembwe uzoduha megawati 49. Ibikorwa vyo kubaka urwo rugomero uyu munsi bikaba bigeze ku gitigiri ca 39%. Iyubakwa ry'urugomero rw'umuyagankuba twita Kabu 16 uzoduha megawati 20. Urwo rugomero rwubakwa ku ideni twahawe Burundi, twahawe ni banki ya Exim Bank y'Abahinde. Ibikorwa uyu munsi bikaba bigeze ku bice 71%. Iyubakwa ry'urugomero rw'umuyagankuba Ruzibazi ruzoduha megawate 15. Ibikorwa bikaba biko bigenda neza, bikaba bigeze ku bice 90.1%. Gusanura no kwagura imihora y'umuyagankuba mu gisagara ca Bujumbura hamwe no mu gihugu hagati, twitiriye imihora moyenne tension na basse tension, harakozwe ibice 85% mu bikorwa vyo gukora imihora mishasha ya moyenne tension hamwe na basse tension ijana umuyagankuba mu duce twa Kiyange na Buterere. Haraguzwe ibikoresho vya basse tension na moyenne tension, muri atobarira sinzi ukuntu bivuga mu Kirundi, vyo kuzoshikana umuyagankuba mu duce twa Busoro, Karama, Kibembe, Ruziba, Tenga, Bwoga ya kabiri, Karera ya kabiri na Karera ya gatatu hamwe na Kabanga. Haraguzwe ibikoresho byo gushira amatara ku mabarabara mu gisagara ca Ngozi. Harashizweko umukono ku batsindiye isoko ryo kubaka imihora ijana umuyagankuba mu duce twa Buringa na Ruvumu ku burebure bungana n'ikilometero 1.8 vya moyenne tension hamwe n'ibirometero 19.376 vya basse tension. Haratanzwe umuyagankuba ku banywanyi bashasha bashika 7402.